Assalamualaikum, karena sekarang lagi musim sakit, hari ini aku mau bikin resep JSR untuk batuk. Sudah aku siapkan di sini ada 1 buah lemon, 2 batang serai, 2 telunjuk jahe, madu secukupnya. Pertama-tama aku potong-potong dulu jahenya dan lemonnya aku iris seperti ini. Lalu kira-kira aku siapkan sekitar 2 gelas air untuk merebus jahe dan serainya tadi. Setelah kurang lebih 5 menit aku rebus, lalu aku tuangkan ke dalam gelas. Setelah dituang ke dalam gelas, bisa kita beri perasan air lemon atau air jeruk nipis. Ini sesuai selera, lebih banyak lebih bagus. Jika sudah, lalu berikan madu secukupnya. Ini dia resep JSR-nya, sudah bisa kita minum dalam keadaan hangat, kalau bisa 3 kali sehari untuk mengobati batuk. Semoga lekas sehat.